Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus saum huab saum cua thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los ntsib nej sawv daws rau hmo no na. Kuv los ntsib nej sawv daws rau hmo no, los ntsib peb cov tub huab cua txhua leej txhua tus rau hmo no ces kuv tsuas yog los tham me ntsis lus raws li qhov kuv sau saum toj no tias Tooj Xeeb yog cov tub huab cua tus phab ej nyob rau lub sij hawm no no na. Ces yog li ntawd kuv twb pom nej txhua leej txhua tus muab nkawd yees thiab muab nkawd thaij thiab tso nkawd thiab tham nkawd los ua ntu zus lawm. Kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav tsis los tham thiab tsis los hais, tab sis mas kuv pom nej muab tham los ua ntu zus thiab nej muab hais los ua ntu zus ces kuv thiaj li ho xav hais tias kuv yuav los ua ib qho khiv me me ntawm no yog yuav los hais rau peb tsoom tub huab cua txhua leej txhua tus thiab no na. Kuv cov phooj ywg uas nej ho caum caum kuv lawm thiab nej ho los mloog thiab nej ho los hnov los thov nej zam lub txim ntau ntau rau kuv thiab nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab na. Kuv qhov uas kuv sau hais tias Tooj Xeeb yog cov tub huab cua tus phab ej no ces nyob rau lub sij hawm tam sim no tab tom yog lub sij hawm uas tus yawg Tooj Xeeb no nws tshwm rau txhua txhua tus YouTube, tsis yog tsis hais peb cov poj niam los yog cov txiv neej los ib yam nkaus li puav leej nyob rau peb sawv daws tus YouTube tag nrho li. Tus yuav hais phem los kuj muaj, tus yuav hais zoo los kuj muaj, tus hais txhawb siab los kuj muaj. Kuv kuj los caum nej txhua txhua tshooj YouTube thiab los saib nej txhua khiv nam uas nej los hais nkawd. Muaj ib txhia kuj hais zoo, muaj ib txhia kuj ho hais phem, muaj ib txhia ces kuj ho txhawb nkawd zog thiab. Tab sis muaj ib txhia ces kuj hais tau ib co lus yam uas tsis zoo, tsis tshua zoo mloog pes tsawg rau nkawd thiab no ces kuv thiaj li xav hais tias kuv ho yuav los tham ob peb los rau peb cov tub huab cua thiab. Zoo xws li kuv twb pom ntau ntau tus YouTube uas nej los hais txog ntawm tus niam es Ziag no, xws li tsis yog ib leeg hais ho muaj ntau ntau tus YouTube hais, muaj peb cov tub YouTube ob peb leeg los hais saum no hais tias yog vim li cas zoo nkaus li Tooj Xeeb tus niam mos ab no yuav tsaug zog nruj nris xwb yom. Ces kuv ho xav muab los tham ib qho me me rau saum no hais tias peb los ho yuav tau ua tib zoo pais saib seb, es tsis txhob rawm maj muab nkawd cem thiab tsis txhob rawm maj muab nkawd hais phem phem rau saum huab saum cua no. Tas li kuv xav xwb mas tsis hais nkawd yuav tsaug zog li los. Yog kuv los ntshe tej chim kuv yuav tsaug zog mus li lawm thiab. Tau kiag li plaub tsib hnub tsib rau hnub los txij hnub nkawd sib yuav los txog rau hnub no uas hnub nkawd ua tshoob ua kos no, nkawd twb tsis tau so ib chim los yog ib tsam, ces nkawd kuj kawg tsaug zog xwb mos. Vim hais tias tau kuv hais tias nkawd tsaug zog na, twb tsis pub nkawd so ib chim ib tsam li. Lub sij hawm uas pom kev nruab hnub no ces tus tuaj thaij YouTube li cas los muaj, tus tuaj tham li cas los muaj, tuaj phov ua vig ua voog thiab. Tsis tag li no los nkawd muaj ib co me nyuam me me thiab, ces cov me nyuam los tus yuav noj mov los muaj, tus yuav haus dej los muaj, tus yuav hnav khaub ncaws los muaj, tus yuav ntsis plaub hau yuav ua li cas los muaj tag nrho. Tseem muaj cov zoo li os peb pom tso tso saum YouTube na es nej tso tso es sawv daws tuaj tuaj tsheej niag thiaj es tuaj puv tas tej niag qab tsev npaum nkaus li tsheej ntag tshoob es tuaj thaij xov tooj ces vij vog rau nkawd xwb. Kuv muab saib mas nkawd khub niam txiv no khwv tshaj plaws li na. Yog hais tias muab piv kiag rau peb cov no ces yog ua npaum nkawd no peb ua tsis tau los, peb ua tsis tau lawm, peb los ua ib tug nyab tshiab peb txaj muag, peb los txog peb nkaum hauv txaj xwb. Thawj thawj tag kis ntawd peb twb tsis nrog niam pog txiv yawg lawv noj mov tom tsum, peb noj tom txaj es yus tus txiv nqa los rau yus noj hauv txaj xwb. Ho yus mas txaj muag na es tawm nraum zoov twb ntshai tsam tej yau tej hlob tej laus lawv pom lawv ho ntsia yus thiab. Es peb txaj muag npaum no na. Es tus niam Tooj Xeeb no es los txog ntua xwb es twb mag nkag koob, twb mag nyob YouTube lawm. Es me nyuam twb nce ua diab ua daub rau, tus nce nraum nraub qaum tuaj los muaj, tus nce tom xub ntiag tuaj los muaj, tus es khawm sab tav tod los tuaj los muaj. Tsis tag li ntawd cov me nyuam xwb tseem tsis tau txaus qa zej qa zos thiab niam hlob txiv ntxawm, niam tij tij laug, muam yawm yij, neej tsa dab laug hlob dab laug yau tuaj xyuas tag nrho, tuaj thaij YouTube tag nrho. Es twb tsis muaj sij hawm los so ib pliag li ces yog kuv los kuv yeej kawg tsaug zog li os, kuv hais li no rau nej os. Es kuv xav kom nej tsis txhob ntaus nqi phem phem rau nkawd thiab tsis txhob muab nkawd hais phem phem thiab. Txawm yuav yog nej los kuv xav tias tsuas ua tau ib yam li nkawd ua no thiab xwb, yeej ua tsis tau tshaj no. Nej twb tsis xav tias thaum peb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab na, es twb tsis muaj leej twg tuaj thaij peb ib qho YouTube li, cas muaj neeg pom peb tsaug zog. Yog tias thaum peb nyuam qhuav sib yuav tau tshiab tshiab lawv tuaj thaij peb YouTube cuag niaj hnub niam no nej mus thaij lawv YouTube ces lawv los yeej pom peb tsaug zog tib yam nkaus li tiag. Yus tseem yog ib tug ntxhais hluas nkauj xwb, yus twb tsis tau paub tab tsis paub dab tsi, yus cia li mus ua lawv tus niam, es mus ua lawv niam rau lawv cov me nyuam, es hmo ntuj sawv ntxov tsaus ntuj yus ua lawv niam, yus ua hmo ua tshais rau lawv noj ntxiv ntxhua, txhua lawv tej nyuag khaub ncaws, tu lawv tej niag me nyuam. Nyuam qhuav dhau zog qhov ntawd, tu lawv tej niag me nyuam tag nrho, muab mov rau lawv tej me nyuam noj tag nrho xwb. Tuv txawm siv tuaj hais tias zaum tham YouTube, tuv txawm siv tuaj hais tias zaum thaij YouTube. Txawm siv mus zaum thaij YouTube mas ntuj, piav mas muaj cag muaj ceg, ces yus tsis paub nrog luag tham ces yus mloog lawv tham xwb ces mloog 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 ib chim ces tham, tham mus tham los los tham thiaj niag qub, lub neej qub qab xwb ces, o, kuv xav tias kuv los ntshe mloog mus mloog tuaj ces kuv kawg tsaug zog thiab. Kuv xav rau peb cov phooj ywg thiab peb cov tub huab tub cua, kuv xav tias nej tsum xav txog tej no thiab nej tsis txhob muab los ntaus nqi phem phem rau nws thiab, txhob hais phem phem rau nws thiab. Yog thaum peb nyuam qhuav sib yuav tau tshiab tshiab, lawv niaj hnub tuaj muab peb thaij YouTube li no no, xyov peb ho zoo li cas thiab. Xyov tes peb tseem tsaug zog tshaj no los tsis npaum los yeej tsis tau paub li thiab. Kuv xav los hais ob peb los li no rau cov tub huab cua txhua leej txhua tus. Es txawm hais tias lawv lub neej poob tsag ib zaug tas ib zaug tuaj rov sawv dua, sawv yuav nto tsis nto los thov sawv daws ho hais lo lus txhawb zog thiab xwb es ho txhob muab hais tshaj tshaj thiab. Peb ua neeg nyob ces luag hais tias taws tsau tsis pom tom hauv ntej, yus taws tsau xwb ces ntawm yus xub ntiag cig cig tiag tab sis tom ntej tsaus tsaus lawm yus twb tsis pom xyov txoj kev fab los txoj kev du. Paub hnub no xwb twb tsis paub tag kis, xyov hnub no yus lub neej zoo tab sis xyov tag kis lwm hnub yus lub neej ho zoo li cas. Hnub no yog lawv hnub, ntu no yog lawv ntu, tab sis tsam lwm hnub ho yog yus hnub, lwm ntu ho yog yus ntu. Tej laus twb hais tias qos muag ntu ntug ntu nqia, tsam txog yus ntu ntug txog lawv ntu nqia, lwm hnub ho yog yus ntu nqia ho yog lawv ntu ntug. Thaum no yus txog yus ntu nqia lawm, yus xav kom yus ntug li lawv los yus yuav ntug tsis tau. Ces thaum no lawv ho yuav hais yus ib yam li yus hais rau lawv thiab. Ces kuv xav los hais li no ob peb los li no rau peb cov tub huab tub cua txhua leej txhua tus xwb es kuv vam tias thaum kuv hais kuv cov lus tag nej txhua leej txhua tus ho nkag los koom kuv, nej ho los hnov lawm los nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Nej cov uas ho tau los hais tshaj me ntsis lawm los kuv yuav tsis tuav nej npe rau saum no, tab sis thaum nej los koom kuv nej los hnov lawm nej yeej paub hais tias nej pes tsawg leej nyob rau saum no thiab nej pes tsawg tus yog cov uas los hais nkawd qhov teeb meem no. Es nej los ho zam txim rau kuv thiab kuv ho xav los hais kom sawv daws ua ib qho kev ceev faj thiab. Es sawv daws ho muab tig rov qab, yus rov qab muab tig los xav rau yus tus kheej hais tias thaum ntawd yog wb sib yuav ne, lawv niaj hnub tuaj thaij wb li no no ua wb puas tsaug zog los tsis tsaug zog thiab no na yom. Ces kuv xav los tham li no xwb, mam sib ntsib dua sawv daws nyob.